Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndi zotsatira zosatsekimizika. Izi zimene fani zinena panozi ndithu ndi zotsatira zosatsekimizika. Zikhale zotsekimizika ndithu bungwe la MEC likabwera poyera likuzafotokozanso ndithu mene zinachitira dzulo kuti iyayi izi ndithu zotsimikizika kuchokera madera awa ndi awa. Ndiye tiyambe ndithu kupatsirani zotsatira zimene zili zosatsimikizika zikuchokera ndithu boma lino la Lilongwe. Komano tingochita ndithu momwe kupatsirani anthu atatu amene akuoneka kuti akupikisana kwambiri. Ndiye anthu atatu kwambira amene ali patsogolo, wachiwiri wake ndi wachitatu wake. Ndiye boma la Lilongwe limeneli limene zikuonetsera ndithu zotsatira zimenezi zosatsimikizika zikuoneka kuti amene akutsogola ndi Lazarus Makikafe Chakwera ndi 84.0%. Ndiye ndithu menemo ndimene zikuoneka kuti pa Lilongwe pano mmene ndithu zayendera zotsatira izi zosatsimikizika ndithu chokera ku Lilongwe amene ali patsogolo ndi Dr. Lazarus Makikafe Chakwera ndi 84.0%, omwe ndithu ndi mavoto okwanira 420,986. kuchoka amenepo achiwiri awo ndithu amene ali pambuyo pawo ndi Professor Arthur Peter Mutharika, omwe ndithu akwanitsa kuti iwowo ali ndi 9.4%, ndithu ndi mavoto okwanira ndithu 46,945. kuchoka amenepo tili pa Adalitso Kabambe, iwowo akubwera pachitatu ndipo akuoneka kuti ali ndi 1.6%, ndipo iwowo ali ndi mavoti okwanira 7,741 ndimene ndithu zikuonekera pamenepo. Ndiye tikachoka ndithu boma limene la Lilongwe tipite ndithu kudowa mene zikuonekera kuti amene ali patsogolo kumeneko amene ndithu akutsogola chimodzimodzi kumeneko ndithu ndi Professor amene ndithu Dr. Lazarus Makikafe Chakwera. kumeneko Chakwera ndithu akwanitsa zokuti ali ndi 87.5%, ndipo mavoti ake akwanira ndithu 190,048. ndipo pambuyo pawo pakubwera Professor Arthur Peter Mutharika ndi ndithu ndi 6.5%, ndipo mavoti kumeneko akuoneka zoti iwowa ali ndi mavoti okwanira 14,086. ndipo kumeneko anthu onse amene analembetsa akuonetsa zokuti anali 347,295 onse ndithu amene analembetsa. ndipo ma valid votes amene anali mavoti amene ndithu anali ovomerezeka kuti mavoti awa ndithu ndo ovomerezeka kumeneko ndithu amakwanira 217,148, imene ndithu ikuonetsa kuti ndi 62.5% ya anthu amene analembetsa. tikachoka amenepo ndithu tione kuti tikachoka kudowa tichoke kudowa ndithu tifike kumeneku komwe kuli kuntchisi ndi mmene ndithu zikuonekera. kuntchisi amene ali patsogolo ndithu ndi Dr. Lazarus Makikafe Chakwera ndi 80.2%, ndipo mavoti ake akuonetsa kuti ndi 81,635. ndipo amene ali kubwera pambuyo pawo ndi Professor Arthur Peter Mutharika, pomwe ndithu akuonetsa ndi 11.2%, omwe mavoti ake akukwanira 11,356. ndipo akubwera pachitatu pake ndi Adalitso Kabambe, omwe ndithu akuonetsa kuti iwowa ali ndi 2.6%, ndipo mavoti ake akukwanira 2,671. kuntchisi kumeneku zotsatira zake ndithu zosatsimikizika ndi zimenezi ndimene zikuonekeramo. tikachoka kuntchisi tichirenso ndithu mukuonetsani kuti kwina zikuoneka ndithu motani.
ndiye zotsatira zimene tikupatsirani panozi ndi zosatsikimizika. Bungwe la MEC lokha ndilomwe lingabwere ndithu pano patsogolo pano ndikuzatifotokoza kuti yayi zotsatira zochokera madera awa ndi awa zotsimikizika ndi izi. Zimene tikupatsirani apazi ndithu ndi zosatsikimizika. Tikachoka ndithu kumeneko kuntchisi Chilowere makamaka kumeneko kunkhota zotsatira zosatsikimizika zikuyenda ndithu motere. Kumeneko zikuonetsa kuti amene ali patsogolo ndi Dr. Raslas Maikafe Chakwera omwe ndithu ali ndi 46.1%. ndipo mavoti ake akuoneka zoti ndi 53,026 ndipo amene yakutsatira ndi ya Profesa Arthur Peter Mutharika ndipo zikuonetsa zokuti iwowa ali ndi 45.2% ndipo mavoti ake onse pamodzi akuoneka zokuti ndi 52,010 ndipo kuchoka amenepo amene ali pa chitatu pake ndi Dr. Dalitso Kabambe omwe ali ndi 2.5% ndipo mavoti ake akuonetsa kuti ndi 2,850. Izi ndi zotsatira zosatsikimizika. Ndikuchita emphasize mobwereza kuti ndi zotsatira ndithu zosatsikimizika. Bungwe la MEC ndi limene ndithu lingabwere poyera ndikufotokoza kuti izi ndiye zotsikimizika. Tikachoka kumenepo tilowere ndithu makamaka kumchinji. Kumchinji zotsatira ndithu zosatsikimizika zikuyenda motere. Amene ali patsogolo kumeneko kumchinji ndi Dr. Raslas Maikafe Chakwera ndipo iwowa ali ndi 73.9% ndipo mavoti ake onse pamodzi akwanira 126,322 ndipo amene akubwera pachiwiri pa Chakwera ndi Profesa Arthur Peter Mutharika ndipo akusonyeza zokuti iwowa ali ndi mavoti okwanira 17.5% pamodzi ndipo mavoti ake in figures ndi 30,215 ndithu mmenemo ndi mmene zikuonekera ndithu kumeneko kumchinji. Tikachoka kumchinji tilowere ndithu kumeneko kukasungu kuti tione kuti kodi unawonso kumeneko kukasungu zikuoneka ndithu motani. Kukasungu amene ali patsogolo ndi Dr. Raslas Maikafe Chakwera omwe ndi achipani cha MCP ndipo iwowa ali ndi 48.3% imene ndithu isonyeza kuti iwowa ali ndi mavoti okwanira 8,818 ndipo amene ali pachiwiri pake ndithu pambuyo pake pali Profesa Arthur Peter Mutharika omwe ndi a DPP ndipo iwowa ali ndi 42.9% in figures in votes iwowa ndithu ali ndi mavoti okwanira 7,831 ndipo pachitatu pakubwera Dr. Dalitso Kabambe ndipo iwowa ali ndi 5.6% zomwe zikuonetsa kuti mavoti awo ndi 1,019. Zimenezo ndithu ndi zotsatira zosatsikimizika zimene ndithu tikupatsirani pano. Ndiye bwanji tipome pang'ono kenaka ndibwerenso kuti zapitirize ndithu kupatsirani zotsatira zosatsikimizika kuchokera ndithu madera osiyanasiyana muno Malawi. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.